Halo adik-adik, kakak-kakak, kembali ke channel mainan Gesit. Di sini ada robot tahun 80-an ya, zaman masih muda dulu. Ini adalah robot paling hits, yaitu robot Lambda. Dia serating atau seangkatan sama robot Saturnus, Jupiter, dan Horikawa. Ya, kenapa dia sangat menarik? Lihat dong. Walaupun bentuknya odong, tapi lihat dong, banyak colorful ya, penuh warna dan chrome. Fiturnya juga canggih, ada tombol dua, satu on off, satu lagi adalah pilihan musik. Dan mungkin ada pilihan musik lagu anak-anak, dewasa dan sebagainya kali ya. Enggak. Pokoknya musiknya itulah ciri khas vintage atau zaman dulu ya. Kalau adik-adik punya kakak yang tahun 80-an, tahu kenal zamannya Golden Truly, Aneka Buana, pokoknya zaman-zaman dingdong deh. Semua ya berawal dari sini nih inspirasinya. Terus kalau misalkan ada es krim Wallace, tukang yang bunyi tinuninu, nah ini juga dari sini. Kurang lebih ngambilnya, nyonteknya ya, sama tukang roti, tukang hamburger sama tuh. Tukang hamburger yang pakai setir mobil tuh, pernah lihat nggak? Ya, ini aku dapat keadaan NOS tuh. NOS masih ada boxnya, ya kan? Instagram going. Iklan. Nah, tuh lihat tuh. Di sini ada layarnya nih. Yang di sini nih ada layar, ada gambar yang berputar. Lalu di sini nih ada cahaya-cahaya berkilauan kayak anak dugem zaman dulu, ya kan? Tuh. Ya, komplit deh, masih colorful banget. Baterai cuma 2 ya. Bisa dicari toko listrik banyak. Kita akan tes ya. Sabar ya. Jalan. Wow. Mode 2, mode 3. Ini kalau lampunya mati lebih keren lagi. Mode 2. Mode 3. Nih, ganti-ganti musiknya. Keren banget kan? Jangan lupa subscribe atau beli ya mainannya ya. Makasih.